Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni khoa chipin thei talk show a ina kihoulimpi diu chu hile, Kuki sunga dinga man, mi lhom tah a inei u, chi custom le culture langa kipi hi ilhom uvin, hijongle tuni khoa hi ivangpha uvin, custom le culture langa lam hihen lang, chon hihen lang ipi hijongle, eiho nam sunga dinga kineppi um tah ipau, Pu Jamkhomang Haokip ahilouleh Guru Amang Haokip tia jong kihe, ama hi tuni kho in studio uva kihoulimpi thei dingin aum tan, amasapen in ama hi lemna ana nei u hitin, chule kihoulimna jong chu ina pat pai diu ahi jenge. Kipa ume Pu, tuni khoa chulai muna nahunga kihoulim thei dinga i um jeh in amasapen in Impact TV Kuki Channel insung mite jouse thakhel in lemna kahin nei e. Kakipah e. I kihoulimna jong chu ana pan pai jeng hitin ahile Pu, i kihoulimna pat theina dingin nangma nachanchin, nangma kiphonna ti dan chu hoilai gam a nana pen a, tua hoilai na um a, cha le nao ijat nanei ti ho jong chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kakipah in, Pathen lungsetna jal in, tuni in Impact TV ten hichan geiya thudoh le houlim thei dia neikoi jeh uvin, Impact TV jong hingsot hen lang, Pathen phattheiboh hen lang, hihen ti chu kadeisah ahin, keima hi kapenna, keima khang chun, keima hi keiho Haokip sunga jong Sita te kahin, Sita khoa chu kapu kapa te chu peng ahin, kei kapen kon in Sita kadalhah uvin, Janglen Thingkangphai kiti Sugnu langa Chandel District a khun, Janglen Thingkangphai a kacheng uvin, kei Janglen Thingkangphai khoa peng kahin. Kapen jouvin, Pathen lungset in, kapa in, kapa hi Ngamkhothang ahin. Ka family in sei ta ding katin, kapu min chu Thangkhoyam ahin, kapi min Deilam ahin, kapa min Ngamkhothang ahin, kanu Mongkhotin ahin. Tuin keima ji nei cha nei kahi kit tan, kaji chule Hatneng Lupho ahin. Chule cha hi thum kanei in, kachapa tahpen chu Thonggin ahin, anina pa Thangtintong ahin, alina Neichoi ahin. Tun amaho Pathen lungset amaho damsel in aum uvin, phatecha kaum uvin. Haokip venga kacheng khom uvin, Haokip venga hin kachate sese Haokip venga phai a peng kit ahitan, Pathen lungset nomtah in, Pathen kakihou thei uvin, nomtah in cheng thei a kaum thei in kakipah in. Pathen kathangvah na ahi. Kipa um lheh e Pu, nahung kiphonna chomcha chu nahin nei tan, chomcha jongle chomkim tah a nahin phonpeh jeh uvin kipa thu kasei in ahile tuhin custom culture langa thil tampi nabol lah a, lam a hin hung lut masapen le hen. Lam hi nangin hoiya nana jil a, chule ipi jeh pen tah a nana jil ham ti hi achom lam tah a, chule chomkim tah a ti taute nahin seipeh thei diu ham? Kakipah in lam kajil hi, kei hi masanga hi, kapa hi song and drama ana tong ahin, song and drama artist ana hi in. Ahile Manipur a hin alam hi Pathen lungset in, Meitei lam a hung lam a mi het thei chu, eimi sunga hi kapa ahin. Ani channa, kei hi lam ding kati le kapa hin anom poi. Kei kalam bon kichimseh a mi usin, alampa chapa nati a, nang lam ding nati, ati, ada in. Ahinla kei hin lam hi katha, kapodoh nomna chu ipi ham ti ahile, kapa hin eina musao lou hin, kei hin kamusao ahi. Kamusaona pen chu ipi ham ti ahile, 1980 kum in Manipur a National Game ahung kipan tan. Manipur a hin TV ahung lut tan. Ahile National Game masang chun National Game ahin. Hichea hin jat le nam ho hi alam uva le, chulai culture chu Manipur a jong chu Milong ho ahin, Meitei te ahin, alam uvin. National Game a chun opening ceremony a khun. Ahin nop kasa in, kavet le hoi kasa in. Ahile, hiche in, kei jong chu Republic Day kamu kit in, Republic Day kamu, Republic Day chu TV a kamu kit phat chun 81 kum in. Meitei te Delhi a lampi a kijot lang lam chu. Itile, ajat le nam mi Manipur miten bol uva, kei pen eiho mi khat chang jaolou beh ipi ti ham, ti pohnatna chu kahin nei tan. Chuphat in kei jong lam nei kabol lou le tin kapa koma, Admission 82 kum in admission nei bolpeh in kati a le kapa hi anom tapon. Kei hin lam ding, chapat chun Pathen in thilpeh khat in anei chu lam a ijat le nam chonna hi, pura ijat le nam jem hi, ichenna khopi Delhi tolpi a hi, eima country sunga dinga lenpen capital chu India capital Delhi ahin na. Delhi a hi ijat le nam hi vetsah ding chu kathanom in. Ahile mihem hina chun keiman hi society kasem a kamoh pot thei ahipon. Mi noiya kakun lou le thei lou ahi chun na. Achu chapat a hi lam hi bol ding, toh ding, jao ding hi kathanom in. Ahivang chu kum khat kum ni chu kagel vangin TV a kamu a kathanom vang chun agel, agel, akit kit kageldoh kit tapon ahi. Katong nom tapon. Ahivang lamna phatchom chu lai chun chapat a chu kahet hitan ahi. Kahetna, kajat le kanam chonna chu potdoh ding chu kathanop jeh a chu lam nom kahi ahi. Chule lamna hi kan potdoh na, kan simpan na hi na. Hichu hin tin seisao hiu tadi lang. Lamna hi keima hin chu jouvin khonung kei in kagel a le ka upat nung hin cha thum, cha ni, ni kanei tan. Cha hi li kanei hi, amasapa chu ja chu mina kajaosah Thanggoulal ahin. Ama penpen hin kakigel a le, lam hi kanatoh kathilbol, thikha contact kabol ho tham ang kisuhmo nai le na. Ahile, kei jong Pathen koma kathum, katao, kei hi niseh le hin jingkah seh le hin houna kacha katao hi. Pathen koma ipi katoh dem, ipi kabol dem, Pathen, ka Pathen chu, kahinna chu Pathen ahin na. Ka Pathen kadoh a le, kalungthim a lamin, lamin kiti jengin. Ahile chuphat in kei jong kagel a le, lam ni chu ipi ti kibol dem kati, kagel laitah hin. Hiche khat, International Polo, Sakol Polo Kangjei hi na, international a Manipur an la tan ahi. 93 kum chun. Hichea hin jat le nam jouse hin opening ceremony a hi culture program na bol hi ti uva le. Ase hol, eimi hol amu tapouvin. Milong ho mu, chuphat in Haokip Veng a hung kei koma hung. An doh uva le kapa chun he, cha kapa chu koma chun hung sei, kapa na, ken jou pong kate ti ngen. Chuphat kin kajo ding ahi kati tan ahi. Kajo ding ahi kati a le. Ai, chuphat chun hinge tin Haokip Veng nungah gollhang mi tham kanaote ho na. Kakhop khom a, alam jong chu lam du da tua kagel le, nuijat ja um, jachat ja um tah ahi. Ai, hiche ho Topkong lam ho pua hi lam ding, lam dang chu umlou. Sagol kengkhai le, jangcha lam le le chu kihe ahin na. Ai, teni chu mi kakikou uva kahilsah, kakihil u. Polo Ground a kapohdoh. Jiuvin, khat, in team Art and Cultural a principal, dance college a principal pa hin asei ni. Nangho jong khat beh hilai a college kihong a na hung lam tang o ti le. Oja ipi ti ham ta kadoh a le. Admission phat ahung hi na, hung lam e ti phat in. Admission kapa het louvin kakibol tan ahi. Admission kakibol in cha kache le. College kalhun lhun chun mi jouse chun student ka classmate ding ho chun oja hisah uve. I upa cha, upat nung cha ni nei nunga alam a kiche chu na. Upa hisah u. Ai chuphat kei student kahi kati ka. Oja hong chu lungdong uvin chu kalam. Lai pat a chu BA dance na kasim pan ahitan ahi. BA dance, BA sa, BA dance kathah sim na. BA dance kasim ahin, Bisaret, Meitei pao a Kol pao se Bisaret, Bisaret akiti na. Eiho helou dinga chu BA dance kiti, hichu kasim pan in ahi. Hiche BA dance kan sim a kon chun, ka student ho hi ka classmate ho hi kakou kit in. Hichun 95 kum in song and drama rehearsal kabol kit tan. Government rehearsal kabol in, 95 kum in. Ahi chu Lamhil kati rehearsal kabol cha chun ka student hilou. Ka classmate ho chule ka sanga senior ho kakou khom in, ei chu upa kei a chu lunggel khat kinei thei ta, kinei tan. Amaho chu nungah gollhang chapang chacha a chu lunggel neilou hi. Kin lamna kabol le hung lam, Kuki lam lam u te kati min. Song and drama recognize kabol chun la, song and drama lam kapan tan ahi. Hicha pat chun, hilanga college ka loi ka pai ho, ka senior class ho hin, chule ka classmate ho hin, ka junior classmate ho hin. Ahi chu chu kakou vin na. ka lamsah in, kei in a ka lamsah in. Ahi chun Song and Drama ten program eipui uvin, chule bureau ten na. Hiche chun lunggel khat, senior hina lunggel khat neina chu, cha chu ka kipat a na. Lam chu ka pat jing hin an ti phat puma hi. Kipa me pu, upat nung hi jong le hitia chu lam nana bol a, eiho ga sei dinga chu BA, lam langa BA ti tau tina, chichan gei chu, hitia chu, upat nung hi jong le pontho tah a nana sim a na classmate ho, nana goi a hitia chu lam hil kiti chu nana phudoh chu, kipapi nom lheh jengin, na gunchuna chu tunia hi mu thei a hung um ahin, na chunga velin kipa thu kan sei in ahile, pu hiche laiya, BA lam langa BA na hin sim chu Visharat na ti na. Hichea chu itobang bang lam ho na hil uva, na jil uvam ti jong chu na hin seipeh thei diu. Lam hi BA dance ahin, hiche a hin Visharat a hin Meitei lam um in, Meitei lam a chun Pung Chalom, Thougal Jagoi, Ras Lila, chule, Jumsaron Jagoi tina, Lai Haraoba ti chu lam chu um in. Tribal a chun Kabui Naga dance kiti khat subject um in. Chule Mao Naga dance kiti khat um in. Hiche subject chu um in. Chu sangse chu ka sim u ahin. Chule solfa na, amon notation kiti hin. Hiche subject nga eiho hin houin a bou ki, la, houbung la jilna nei u hin. Ta chu hiche lam ho sese a chu la ho hi, hiche Manipur culture khantou dan chu notation la hi bona solfa um soh kei hi. Ahi chang ka sim thau ne. Kipa me pu, lam jat jat Meitei a hi hen lang tribe ma hi jong le, Naga ho a hi jong le jat jat, na hin sim u chu kipa um lheh jengin ahile chulai a chu Kuki lam khat beh na jao lou ham? Hiche Kuki lam hi ka kipah in. Kin ka lut da hi Pathen in eihetsah na a chu. Kuki lam hi iti le recognize bol a, podoh ding pa hi lunggel ka nei a chu. Kuki lam ka podoh ding, ka podoh nom a chu. Mi lam chu ka het masat a ka jil lou a le. Kuki lam chu ka podoh thei lou chu. Atua eihon jat kisei vang Kuki lam ahoi e, ahoi e, aphai e, ahi ti kiti vang a hi. Government in eihetpi lou chu. Government in ahetdoh na ding le, amudoh theina la chu, amasa chu, amaho noiya ka kun a, amaho lamkai jouse ka het phat le, senior ka hi phat le, kei lam chu, eimi lam chu, recognize ka pelut di chu. Ka pelut na dinga chu, mi noiya ka kun masat a, mi thilbol chu ka mu masat a, ka het lou le, thil chu ka bol thei lou. Chi ding jeh a chu, lamna chu ka jil khoh tah a ka jil ahi. Kipa um lheh jeng e pu, nang jal a hitia government in eiho lam jong, Kukite, nam lam ho jong ahin het thei a, hitia syllabus a hung jao thei teina ding e, nang jong pan na lah na ho chu akimudoh thei in kipa um mama jeng in. Ahile pu hiche lam kiti hi ichan gei a phatchom ham, aphatchomna ho, na jilna jeh ho na, chu ho jong chu, aphatchomna neo khat nin seipeh thei diu ham? Lam kiti aphatchom dan hi eihon ihetthem lou hin. Kin jong hetthem lou a kana jil khun ka hetthem cheh cheh in. Lamna phatchom chu ipi ham tile. Topic lah hi thupi kasah pen chu laitah chu hi. Lamna hin ka lam a konin, tuin keima in, thil jouse ka muchen chu ipi ham tile. Number one, ka lam u konin lunglhai le kipa ding, lungnop ding, na, ti chu lunggel khat ka nei hi. Ka lunghang thei lou ding, ka lhase thei lou ding. Lam pet a lam ding kiti chu lhase thei lou ding, lhase dai le lam thei lou ding hi. Alungneo a mi toh kiboi a le, mi asei se a, mi demna, mi phatmo asei a le, ama chu kipah lou hel ding hi. Hijeh chun iti le ka kipah thei a lamna hi, ka gon thei dem ti pa chu, mi ka lunglhai sah ding, kei jong ka lunglhai ding. Na, ti chu ahi. Anina lam aphatchomna chu ipi ham tile. Lamna ka bol jeh in tun Manipur a konin eimi chate ahin, Meitei te ahin. Ka noiya thamat ka koi in na, Lamhil Kuki Culture Research Center ka tina pen ahin na. Hiche noiya hin mi 20 val artist ka nei in na. Hiche ho sese ka puidoh in Delhi lang, Bombay, Calcutta, India sunga tour program, awareness program, campaign ti kache uvin ahi. Kache uvin chule, hoilai muna festival function len um jongle na, eina kikou uvin na. Hiche a chun kache uvin le, kaneh kachah u le free, ka bhara u le free, na. Chule in ka gate kakhel a pat a chu, government chi program a dinga chu, eisol ahi ta ahi chun, ka gate kakhel a pat a, auto hinla, rickshaw hinla, ipi ham kakhel doh a pat a chu, kaneh kachah, ka TA ding kisem ahi tan ahi. Ahi chu phat le sum kakipoh lou uva cha chu kache u. Ahi chu kache u le, khulanga reimburse in bol u le na. Free tu ti hi chu, lamna phatchomna chu. Lam hih lang kin mi hi a ipi kapui le le gamchom a, free a kapui le kaneh sah thei dem kati. Kachang le le ang Delhi kache a le sum lut hi chu na. Lampi kaneh kachah ding, student kahi a kache jong le, neh chah keima, kanu kapan apohdoh lou a le, apohdoh ding mi umlou chu. Keima kihol a kapohdoh lou le. Ta chu min in, in kou ta chu kache le bona free hita chu na. Ahi chu aphatchomna chu na. Atu kapui ho sese khu, anu apa asopi sang kamin Delhi dung, Guwahati dung, Calcutta dung a, asolna ding lampi anei lou chu. Ahung lam ta jeh uva chu, chia chena thei ding tha chu anei kha u chu na. Anei uva free a che u chu. Gamchom amu teng u le, alunggel lou jeng achom. Mi kisinsah dan, chule stage kisinsah dan, chule, khat, amu kha louna gam mu jeh a chu, kolpao jong, Manipur a kitho lou chu. Gamchom a che le kolpao le sappao tho lou thei lou chu na. Hilai a themcha khat ahe lou chu, chang khat chu. Chang khat chang ni ahe atho lou chu. Gamchom a che le atho lou thei lou ta chu na. Hiche atho sese uva chu, ichan gei khat lunggel u improve hi chu. Khantouna na, machalna amu chu. Hiche kapui ho changsen, eimi hi Meitei ahin na, ichan gei a khangtou. Chule aban kit a, lamna bol kiti ho sese chu, tahsa fit lou ahi thei lou chu. Hoilou hi thei lou chu. Akelkol dan dung ale difficult chu lam kipui hi thei lou chu na. Alam ding chu mi tahsa hoi hung ngai chu. Mi dam thei ngai chu. Akipah thei jing, alunglen mi ngai chu. Alunglen lou, akipah thei lou chu, lamna hi thei dih lou chu. Amaiya rasi khat lunggelna thei chule kipana mu jing theina mi ho chu thei chu. Alunghang hang kom ho chu thei lou hi kati lam chu. Jukham kham kom jong thei lou chu na kingol sa. Hiche chun lamna phatchomna hin tin chule tua Manipur sunga lamna bol ho jouse hi tahsa hina doctor in medical langa health langa dinga ding. Alam kiti khong beng kiti ho sese kipah jing ahi chu diabetes in anei lou chu. Na. Diabetes nat neo cha cha chu bu vei ti ho chum neo ta, ahivang tamjo chu diabetes na. Ti jong anei talou pu chu. Kum 80, kum 90 Meitei chate, ana lam ho sese tuchan gei a. Alam hi chu pan diabetes nei, diabetes lou nei ti kihe lou chu. Hichang chu tahsa health na, tahsa dinga phatchom lai tahsa chu chu. Gamchom mu jong hi a, free jong hi a, neh le chah jong. Chule tahsa jong damna thei, chule lunggel a jong kipana lungmonna hi chu. Lunglitna, akipah lou te, kipana thei jinga, lunggel anop jong mi kipah te damna nei chu. Tahsa damna thei na, hiche lamna phatchom hi chu chu. Ahivanga, ivangsetna tah khat u chu eimi te hon. Kakoma hung lam ho, chapang ho jong hi, ankuten akhau chu. Angol nahi, akhucha ho, lam nahi, lam dot dot nahi. Alam, nalam ham tilou, lam dot dot nahi tiu chu. Le lekha kisim tang tiu chu. Lekha le le a chu thil thil lou chu. Tulai education lam kiti hi education subject a jao chu. Manipur sung jeng a, India sung jeng a, syllabus a dance kiti subject jao chu. Dance department a university a um chu. Cultural dance university, cultural dance kiti na, ini department subject um hi. Eimi hon khat chang amu pha lou chu. Ivangsetna lai tah u. Hiche hi gelkhoh nga mu lou ngai chu. Eiho chu education, pol science, history, science la le, o, lekha sim a ngei tho chu. Hiche lou a chu chapang student lou touch a subject jouse touch bol ngai chu. A school a subject a dance department tua jong, chapang ho class KG a pat a 1 a pat a khun level a che do. Hilai muna India President, Prime Minister chule cultural a min phao, thei le mu na, dance a min phao, Kuchipudi, Kathakali dance, ipi ta project work a khun jao soh kei ta. Class nursery class 1 tua jao ta. Alim computer la kai lo sa va, school a ikhat a submit bol lo khu na. Hiche pa khu eimi hon atam jo nei lou, Meitei hon agon a bol lou chu, eihon chu khu ibol behseh lou chu. Hiche jeng a jong khu akibol lah khu cultural dance kiti a, abol ho lim khu jao chu. Ken kahet lou vanga tua kei Pathen lungset a, kalim ahin, isopi pau Tangkhul pa Reuben ahin na. Amani jong khu, keini jong hi, chapang hon computer la koi uva, nei holpeh uvin ka school uva ka submit ding a ta ho. Kahet lou computer la guru ta ka, computer la jao chu, akai lou uva, ani submit lou chu. Ahivang ken kahet lou chu. Hiche kalim chu hoiam, Sangai Festival a electric post use a gusem ta kabu la katou peh la kalim pa chu na. Hichu min akikai lou chu. Ahivang ken kamu phat lou chu. Ahivang kamu chu khat le ni a kamu hi chu. Atam jo a kamu lou na. Chapang khat le ni eimi ho akai vang kamu he. Meitei hon a school a nu apan pui uva, culture bol Kuki a, Naga a, ti uva na, computer la hol uva na, YouTube dunga hi la la vet uva na, akai lou uva school la project report a pe lou kamu chu. Hiche jong chu Pathen kathangvah chu. Ken kahet lou uva, kalim chu mi kai lou thei school a submit thei chu na. Kakipah na, hiche chung chu lamna phatchom ni lai tang chu chu. Chuti chu, tabang a hi lamna ho hi mansah lou ding ahi thei chu na, ijat le nam mi a hi cultural dance kiti pa hi aman louna dinga hatah a pan la, syllabus subject a hi phatecha recognize bol teitei ding chu lungtup kanei chu. Kipa um lheh jeng e pu, lam phatchomna nahin sei ho chu adih thei mama jeng e, adehset a eiho Kuki nam sunga dinga eihon lekha itiu hi science le ahilou le cha social science, history, pol science ti ho tabang bou he nati chu adih mama jeng in. Hitia university geiya dance jong sim thei hin chule PhD geiya bol thei, doctorate geiya muna thei ahin na dance kiti subject chu. Hichea chu, tu khang dehset a hi sports lama thanom ho hin, music langa thanom ho hin, ima jouse hi, i thanop nopna langa hi kisot phat ahi tan na. Hitia eihon lekha sim iti le, hitia science le arts langa jong history, pol science ti ho bou ihisah khang u chu ahi tapon, hijeh chun nute pate hon jong khol gil jep utin na, lekha sim ute ti langa jong hi sei u jongle. Chilang chu aphatchomna ho jong hi mu tin hol ute ti chu kaga sei be nom in tin ahile pu. Tua lam lama isei petpet hin, nangin lam lama hi lekha nasut um tam aum le, chea chu ipi ipi lam langa nasut nam ti jong chu nahin seipeh thei ding. Oi pan. Lamna hi ken Bisharat BA dance kachai chai hin, ka student, ka noiya ho, ka lam, ka chapang ho, ka ina lam ho hin, Oja Tamang ahi le university a dance department khat akihong tan, na 2006 in. MA dance isim theiu tai, research ibol theiu tai, anti ve. Nang jong nabol thei tai na. Eiho hi BA dance a isim hin tin, ka chapang ho chun admission in bol, form in lahpeh uvin. Achu jong chu form in lahpeh phat chu kasing, kalut un le. Tribal hi umlou hi. MA dance sima hi eimi sunga kachang kahi. Thinglhang mi sunga hi. Eimi khat chan nam lou chu. Kalut la ka oja ho hi kei sanga chapang ngan chan chu. Ei upat nunga in lam kile a. Amaho sisen, o, aphai nang nang iti. Admission kakibol in. Admission kakibol a kon MA dance sim thei khat a Pathen in in gondoh pa hi na. Kei jong kana gel phah lou peh chu. BA dance kasim a hi subject kasut a, syllabus a hi kakoi ding ham tia lunggel kanei lai tah, MA dance kajot pai kit le na. Ka lekha chu pen dinga kakoi kit ta chu. Ahi phat a chu kei jong university a kalut le MA dance kasim. MA dance kasim chu, BA dance kasim a, education a BA kasim ho chu, imacha nahi talou chu. MA a kilut le subject pumcha hung chom jing, lam jong hung chom jing. Thil lou sing kikhel jing na. Government in master ati chu master khang ui chu. Acha chu MA dance upat nunga, in langa iji cha neh ding ahi. Chule, school a recitation ding ahi e, MU a. Attendance alhin lou, exam kibol thei kit lou lai na. Akhoh dan chu. Ahi teni chu kalhai, kabon a kalheipi a kaboipi le. Hang chang chang a master chu. Kan chai thei a chule fourth semester ka chai a hi registration na sut diu vin ti tau chu. Registration na sut diu hi, registration na hi nang ipi subject la tu, min a Meitei in ken Raj ka la di hi, ken Thangta registration ka bol di hi, research na. Fourth semester chu research kiti ta chu, research, registration kiti chu. Amin Raj ka bol di hi subject anei sut kei chu. Ahile, eimi subject chu ken Milong a ka bol di ti thei talou na. Mao a ka bol ding chule, Meitei a Thangta ka bol di kiti thei lou ta chu. Nangin, nang khoi Kuki gi na subject to. Kumhei chu aduga jagoi maramdo sugaina nangna material, registration da igidourimne ati tau chu. Ahile, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯤ? ꯂꯩꯇꯕꯗꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯇꯤ ꯇꯧ ꯆꯣ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯖꯒꯣꯏꯁꯦ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟꯁꯨ ꯅꯪ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ, ꯁꯪꯁꯊꯥꯟꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯣ, ka lungmang jel ta chu. Ka lungmang jel a ka geldoh chu. Ahivang, oh, sa chu mi lekha ho na, subject ho chu ka sim, ka cho, ka cho a, ka vet a, ka sim, ka sim le. Rasa, Thangta, Pumaibi jagoi chule, Lai Haraoba, registration ho chu subject ka sim le. Photo lim jao soh kei chu. Kia chu jao lou thei talou na, kia jang chu. Lamna ding koi a kile dem ti um thei talou na, kihol thei talou. Ahi chu phat a photo lahna dinga chu Pathen ka doh jeng chu kei vang. Pathen ka doh a, ka Pathen hiche ka bol ipi ti ka lo dem, ipi ti ka gon dem, tia ka na ngaito chu. Ahile ka vangphatna khat chu, Sita khua hi chon ka na bol kha chu. Chon ka bol hi, adeh a chu, hiche jang chu ken BA dance subject nga pa dinga chu photo hi la a sim dinga ka gon le. Chon ka bolna pa chu photo si chu ning jel a ka na koi ta chu. Ka koi phat a chule museum a koi dinga jang chu chon ka bolna photo ho hi museum a tah dia ka koi chu, ka gon chu kei hin. MA ka sim masang ka bol hi chu. Hichu kan kigel lou. Hiche chu sim chu ka na sut sa, ka na gon sa chu hoitah a mi ta chu. Ei pao a, Meitei pao a. Ei chu sap pao a le kit ding na. Cha chu sap pao a, ka himo, ka themo ma, hang chang chang a ka bol vang. A grammar la dih thei talou. Ahi chu phat a writer ho ka kikou a, ka suhtoh sah na, ka suhtoh sah a cha chu MA research, ka registration pa chu, hiche chu ka submit chu. Hiche ka submit chu, hiche MA ka registration chi chu. Hiche a ka tou hi, hiche eiho chon, hiche chonkhum hi a, hiche lomsel khum hi a na, mipi na. Chule apang a ka kingai doivom hi chu hiche hi. Doivom ka sem na. Ahi cha chu anoi a hi gosem ka mu ra ka tou na. Ahi chu pa chu, chom chi computer khang a chu ka sem to a chi hi, lekha cover a chi ka sem doh chu. Ahi chi ka lekha cover lang hi, a boi u si va lungdong chu. Kei jong kana gel phat lou Pathen in, in seipi na gon doh sah pa na, hiche hi chu. Hiche subject hi ka sem chu. Chon the Great Festival na, hiche. Hiche pa hi chu. Ahi cha chu hiche MA ka simna department registration na, hiche hi. Hiche hi phatah kei cha ka kikoi chu. Hiche mang thei talou ding. Chule, seisao hiu kit talang na. Hiche ka lekha sut pa hi, ichan gam khat a Kuki jat lam a dinga chu, pansahna le khuni chut hung hi kha chu tai. Masanga eimi hon la sah uva lam teng ule. Khuchi pa lam adih poi, khuchi pa la sah adih poi kiti khat um chu. Tua hiche lekha kona hi koihem chi adih tapoi, ala sah adih poi, alam adih poi hung kiti a. Anti a le, hiche lekha hi proof a um ding ta chu. Hiche lekha hi proof a um ding, chule tua proof a umna chung chun a jong chu University, Manipur University na MU a khu library a khun hiche book copy ni um ta. Hiche copy registration chule, PhD bol ho, MPhil bol ho, jouse na, amaho kha research bolna subject jouse khu, lai library chunga um soh kei ta. Chu All India, All India mi bona research bol chu, kum seh le research bol hi mi 100 val te te hi chu, na, 100, India sung tam te 500 lang mai thei chu. Hiche si rehabilitation subject ho chu le mo research work chu project chu, MU a um chu. Hiche lah chu kei PhD chai lou, chule MPhil bol lou pa subject, rehabilitation subject hi, hilai a chu include hi kha chu. Vangphat umna chu. Tua chu hilai mun a khum a, library a lut jouse khun, eimi a research bol, tribal hen la Meitei jong le. Tulai research hon kin chi subject, chi subject ka bol hi ta Kuki cha, Thadou ti, chi, chi, ti su keu le na. Icha lut jouse khun, hiche subject hi aphoh uva avet tau chu. Hiche proof la na neo ta chu. Eimi ho jeng in jong tua research scholar ho sese khun, MU a mo khun, tha sese khun, thusim kilahna lamdan a pi le chi hi, chi lekha hi vet uva. Tua hiche a hi kona hi proof khat abol uva na, aman u chu. Hitabang lamna na su, na bol na jih hi um kha lou chu, eimi sunga hi na. Pathen lungsetna apatna kahi kha chu. Apatna kahi kha na hi chi hi, chi pa chu hi kha kit chu. Tua hiche pa hi, question jong, hiche subject a kona, seisao hiu kit lang. University sunga tua hi dance department a khu, masanga aitah in um kha lou. Subject jouse eimi subject question um ti um kha lou chu na. Hiche lekha kan tai a pat a, 2010 a pat a hiche question in jao chu. Chai question number Chon, number 2 na. What is Chon? Demonstrate na, ati na na. Hiche tua hi university 2010 a pat a, eimi question jao tai ti chu. Tunia Pathen lungset a, avel a ka phondoh kit hin, Impact mai, Impact TV a. Hitabang hi atamjo nang ahet kha nailou, amu kha nailou ding ahin, hichun hiche pa hi na question hi. Hiche mi jouse het dinga, subject university a question a um jao tai ti chu mi jousen, Impact TV mi jousen na geldoh uvin lang, lungset tah university a chu uvin ahol uvin ti kati tai. Kipah lheh jeng e pu, nang jal a tuni khoa jong Manipur University a question a, hitia eiho Kukite lam chungchang a question khat ahung kidoh thei tah jeh in, na chunga velin, mipi jouse thalheng in ti taute, kipa thu kahin phong kit e. Kipa umin, na panlahna chu len mama jeng in. Ahile pu, tuhin, ajo a introduction kahin phondohna a jong chun, ahung jao tan Guru Amang Haokip tia na hung kihetna hi. Ipi jeh pen tah a hilou le, hoilai a Guru title hi nahin mu ham ti jong chu neokhat nin seipeh thei diu ham? Akipan, Guru title hi Pathen lungset a kamu theina hi Ministry of Culture na. Ministry of Culture in NEZCC, North East Zone Cultural Centre na. Hiche hi Ministry of Culture a Delhi a kon ahin pelhah u ahin. Hiche a hin ahin khol khol uva le ka lekha sut ho na, chule ka thilbol ho a kona chu Art and Culture, Manipur Art and Culture te hin na, ahin mu. Ahin mu phat uva chu, pe ding hi agel uva le, amu lou u ahitai. Chuphat a chu, kei min hi in thotpeh u. Kin na khet pha lou. In thotpeh u hi, eina thot u hi, khulanga hi, Zonal Cultural Centre a hi ka min hi jao ta chu. Ahivanga chu, cha hi self introduction chule interview khat ngai kit hi chu, cha hi. Pe them, pe thei lou, aman chan gei hem ti pa hi na. Ka biodata jong chu, cha chu biodata ka kipoh, chule, ka che chu. Interview ka che jong hi ka mu lal deh chet hi chu. Jinga hi min kal, lekha Delhi a kon ahin thot uva hi information lhakhat masang hita chu. Chan Delhi a kon a information North East sang kit, North East te in Manipur Department ahin thot hi hapta ni hita chu. Hapta ni sunga imacha ka mu lou chu. Ahile North East a kona phone ahin bol u na. Phone ahin bol uva Manipur a interview jao ding chu hiche che koi koi ham. Amin che che um e, che hi ipi dan a tuchan gei a report amu lou ham, information ka mu lou ham ahin ti tau chu. Ahin tiu le Art and Culture te kin amu ham, ase lou ham, ipi ti ham kihe talou na. Iseipeh lou bou chu. Ahi che phat a chu iseipeh lou phat a chu, jinga interview ding phat, jing pung 10 a interview ding chu. Tuni nilhah lang pung 1 a in seipeh u chu. Ein pung khat a in seipeh u. Interview mun chu hoilai ham kati chu, kadoh chu. Dimapur ahi. Jing pung 10 a nakipat lou hitan, nadoh lou tan, chua chun, tuna nache lou a le, nang dinga chu kichai tai na, phat. Itipeh u. Ahile hiche phat a kei kalung hung dong thim ta chu. Kalung chu kakigel chu, nilhah lang kakigel, kakigel, kakigel chu, che lou ahithei poi kati ta chu. Nilhah pung 3 a hi BOC kache chu. Dimapur ahi ti phat, Dimapur chu nom chu. Kavang phat chu chuni tah hi bon jong umlou, imacha umlou chu. Ahile, nilhah pung kache chu, pung 3 a BOC kache la, BOC a ticket, Wingle kakikah na. Pung 4 a che, pung 4 a Dimapur kajot la. Landslide nam kit ta Dimapur la, Guwahati a kha, Kohima. Choi, kalungdong ta chu phat a chu. Kei vang kataona kakiman ta chu kalungthim a. Taona kiman chu ipi kati ham kati le. An sim sim le pung 4 tabang lut chu lampi hi, Dimapur, Kohima pha kon khu. Cha chu an khut to, cha chu kitol u le. Interview ni jingkah pung 10 a interview ni chu jingkah pung 6 makhai a Dimapur kalhun. Pung 6 makhai Dimapur kalhun a cha chu hotel khat kakila a kakisil theng a, imu imu talou va pung 10 a kache chu interview dinga chu. Cha chu kaya va le Pathen lungset a ivet u. Amaho lungdong u chu. Iti, hichepa mi akisem nan, akisinsah nan hi Mantri Mandal ho toh kilou ve. Officer sangtah toh kilou ve. Hiche toh chu Governor. Nagaland Governor, Dimapur DC, Kohima DC, North East Zone Council IAS officer ho kan chang. IAS officer mi sagi tabang chu interview hi. Hiche jouse chun ka title le ka thepna ka hina ho chu idoh, ivet u na. Lamna kei, lamna kei te, ilamsah u la, ka la, la isah sah u. La nga ham kasah, lam nga ham kabol na. Step, lam hi chi chi kahe ta kasei le, chapa chu. Chi tauvin ti. Kachi, kakile le chu, chomkhat chu va nilhah lang. Ajing jingkah a, in kalhun le. Dimapur a kona phone in bol u chu. Jan hi na interview bol chu selection namu tai in tiu chu. Guru title nakipe tai namu tai in tiu chu. In kalhun le. Geh jong geh lou hila nilhah jan pung 10 ticket kan kila kan kinungle pe kit chu. Hiche chu Guru namu tai, Guru title chang nei tai in ti pi. Kipa um lheh jeng e pu, genthei hahsatna tampi napal galkai a hiche Guru title muna dinga interview a nagache a, Guru title jong nahung chan thei a tuni kho chulai muna, Guru Amang Haokip tia kou thei a kaum jeh in, nachunga kipa thu kahin sei kit in ahile pu. Ikihoulimna jong chomkhat pi ana hitan, chule tuhin, lam nang lamkaina a Guru nahina a lam kitho ho, chule, nachile navale na ho a, nam nachoisangna ho, nampi lam ho, nathona ho, navetsahna ho chu mipite ho toh video clip chomkhat navekhom u hitin, chule break jong chomkhat nala pai ta hite. Kipa e. Mipite ho tuni khoa Pu Guru Amang Haokip toh ikihoulimnau chu, tuhin ama lamkaina a lam ho ana kitho ho chu video clip chomkhat naveu hitin, chule break jong chomkhat nalau hitin, chujou le chun kihoulimnau ina banjom pai kit diu ahi. Method of pounding by hands. The work is usually accompanied by a folk song. Chunga yang kol wala mi. Tuni khoa Guru pa, Pu Amang Haokip toh ikihoulim nau chu, break chomkhat ina la tauvin, tuhin break jouvin kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Pu, break jouvin kahin lem kit e. Ahile lam ma isei, break masanga isei bana chun lam mama hin jom kit le hen. Tuchan geiya hi lam hi hoilai lai a ipi lam lam participate na gabol kha tauvam ti jong chu nahin seipeh thei diu ham Pu? Lamna hi participate kabol nau hi All India hi kachut soh tabang hin. Ahivang All India, South India hi kachon jou behseh pon. North East vang chu bon in state jouse a hin campaign awareness ahin chule festival na. Agam gam a mi jousen, eiho Manipur Sangai Festival, Shirui Lily Festival, Kut Festival kiti tabang hi North East in inei soh kei uvin na. Hichea hin North East Zone Cultural Train ihin kouvin, chule Manipur Art and Culture isol in na. Hijeh chun kachapang ho, ka party ho toh na, participate kabol soh North East a hin. North East hin South India hi kache theilou ni kavangset ni khat chu. South East, keiho hi cultural program kache teng le, amasa hi sum hi keiman kapoh lou hin. Ticket book bona kalah masat a chu neh le chah bona kapoh lou, khulang kalhun til a reimburse eibol lou a na, aja kasei banga chu. Hichea hi kapoh lou khat chu, South East a in kouva, kalungnat dan chu sum le pai kalhahsam, koi koma le kithum thei lou, sum le ni kinei ta lou, na. Ahi chu phat a chu kei ka program chu cancel ding la thei lou, cancel lou ding le thei lou, akinei lou a sum kahol kamu lou a na. Kache lou a, lhisoh lou a, kap lou a na. Sum kamu lou a, kache lou le um kha chu. Sum nei lou a che thei lou a kin khu kaman chu. Koima eikithopi ding um lou, kasei vanga lam a kache kang kile pha sum nale tang kate kati vang a, eipe ding mi um lou na. Hitabanga chu hahsatna tah khat nang kato kha chu. Ahivang adang dang a vang chu kato jou va, mun khat mun ni a hi na tabang chu kato chu. Ahi cha chu kachapang ho le kigong soh kei ta na, in le kinei ta lou na. Ticket le kibook thei lou, reservation kimu ta lou na. Kibol thei ta lou chi phat a chu ka program chu kahai ta chu. Hichea hi kapoh na kasah chu. Kajat mi jat vanga minister MLA vang koima cha eipanpi thei ding kakimu lou chu na. Amaho koimo poi kei thipmo ahi a na. Mi koma katao thei lou, ko ngai lou, ya min eipe nom lou hi ta kakilah a na. Cha chu keima le keima kakilhat lungmong a na. Keima thipmo kakichan chu. Kipa min Pu, India sung pumpi tabanga, South India tailou a na. India sung pumpi tabanga, nam lam, eiho tahlang na, nana ganei u chu kipa um lheh jengin, tua nahin seina pohnatna pa chu hile, tua ajo a isei ma banga chu lam lang hi, ajo a na student ho, anu le apa te hon, naga lam dot dot ne ti tabanga chu. Lam hi khohsah lou jeh uva chu, neocha khat na imu jeh uva chu na. Hitia chu sum le pai na kithopi ding jong chu umlou hintin. Hijongle tua hi ihet diu khat chu, nang jal a hi nam lam khulanga naga tahlang chun, chilanga hi itabang jat um a, koi nam um a, itabang lam anei uvam ti chu naga tahlang ahin na. Mipi teho angsunga inampiu naga tahlang joh ahin, chuchu mipi tehon hethem leu hen nakithopi nom mama jing diu ahin, hijeh chun mipi tehon chu ihetthempi diuvin kahin tem kit in. Ahile Pu, nangin fellowship award jong nana mu e ti thu akija in, hiche fellowship award hi itih kum a ipi a nana mu ham, chule hiche tailou a, hiche lam langa award itabang bang namu um kha tam ti jong chu nahin seipeh thei diu. Fellowship hi Manipur a khat aumin, Delhi a aumin, Ministry of Culture a na aumin. Manipur a hin fellowship hi kadal a le, kahin mu in State Kala Fellow Award kiti na. Hichu kachang 2010 in na. MA kasim chai chai in na. Hilanga question subject mu si kan bol a chu kan mu in. Huchun central a Delhi a apply kabol kit a le, Ministry of Culture a fellowship kiti khat na. Senior fellow ahin. North East a kachang bou kahi chu. North East a kachang bou kahi chu apply kabol a kamu in. Chun fellowship award chun na. Kin nang kachan ga kaina gel sang lou katunu thi thi mong chun tam, Master cha PhD bol hin na. He pu kihon nang kibol a kimu jou lou va kihon na. Hichan ga nang iti nabol a namu ham tia lou kipa, lungdong in kipa, kiang, kakipa e. No, ka nahon culture base a nabol lou, namu ke culture base a kai ya kamu khai bu e, kati na, chu hi in. Chule, ka lekha sut ja so kabol, chu chi hin, tu in khat, Manipur a, Cultural University kiti khat na, tha khat ma ta. Hiche department chun Foundation Day chun Manipur a an khol kit uva le, award pe thei le kha sun thil bol hi an ti ven an khol ven le. First Foundation Day chun Cultural University in 2017 na chun hiche award khat eipe kit uvin, Chief Minister le Governor le na, in prize ipe pet chu CD, cassette, photo a jong jao nan, photo a ka koi in, Impact TV ten in lhapi na vin tin, bat thei dum min nan tin, hiche chu ho chu hin. Chule hiche jong chu ahi in, tutu in, State Kala Council na member na, Manipur a General Council kiti kha, the cultural noi a hin, Academy Cultural ti. Hilai a hin keima hi tutun award kamu jeh chun member in, council member eikoi uvin na. Award chu, award ahin, pension ahin, ipi ho na, tribal a ding chun musi kasem in. Chule, Dongkhoyam jong award kape in, pension kabolpeh in na. Aban ban a eimi ho, themkhat khat a bol a, ahethem ho culture langa lunglut ho na, upa ahethem ho na, khangthah ahi jongle, themna pem khat mit a show bol thei, alim kitah lang thei khat ama le na. Tuta Pathen lungset a keima council member kahi pet a hi, kajat le kanam mi a chu, hiche chu, Dongkhoyam kapeh banga chu na, pe ding, ti hi kadoi le katup ahin, tua kachepi ahitai. Kipa um lheh jeng e pu, hiche award nahin mu a ban le tua jong council member nahi a na. Hitia nam sunga culture langa thanom ho kithopina thei thei a nakithopi chu kipa um lheh jeng in. Ahile pu tua ajo a na lekha nahin sona a jong chun Chon tin najih in na. Hiche Chon thudol a hi ipi seithei ahilou le Chon hi ipi ham ti hi nahin seipeh thei diu ham? Eimite dinga lamtu kon jouse hi Chon ahi. Hun festival tiuvin dan tamtah asei chu branch ahitan. Common a Chon iti uva hi Vaphul asoh a, anaopa, mi soh a upa in ka u, la a jong asemna khu. Hiche la a Vaphul, a upa Vaphul soh a, a upa akona a inchen thei phat a, a upa kou a thil abol hi hon Chon itiu hi na. Chon kihondohna hiche lai tah chu hi. Vaphul teni ucha chu. Chule hiche a kona Chon hung kipan hin, Chon ni hin, Changai, Sa-ai, Solkho, chule Hun a Kangthana, ti ho jouse bona agop suk e. Hi Chon hin, hiche chun abona kop, Chon chun alu ahin, hiche ho sese chu a branch ahin na. Hiche ho sese aboncha lam um soh kei a lamna chun, hiche a kona chu Chon kati a kin asita a Chon kabol a, Chon kabolna lekha a photo a kona lekha kasut a, lekha a kona aicha Chon kabolna ala lam ho sese chu base kabol a na, ala toh alam toh cha chu kasemtuh sat a, kasemtuh ahin. Chon kiti hi eimite a dinga khoppi ti taute na, tulai fellowship khoppi na. Alenpen chu eimite ahinpiu chu Chon ahin ahi. Chon hi hoiya kona kaboldoh na chu adih in kapu Holkholet ex MLA pa na. Holkholet le Sokholun, Jaolina Sokholun na. Amateni policy a kona kapute hi a chun na. Kapu Holkholet koma kasei le thanom tah ama vang adamon ahung thei tapon na. He pu nang di, napenna gam Sita gam a hung lang Chon kabol di, Sita te kahi nan kati le, thanom in ahung thei tapon. Jaolina Sokholun kakikou in kapu Sokholun. Bona Sokholun a kona tamjo hoi, thu le la Sokholun a kona kalah ahi. Kipa um lheh jeng e pu, Chon thudol a nahin hilchenpiu chu, Chon ipi ham ti helou lai, khangthah te ho dia, amo dinga, keiho dinga na. Thil phachom tah ahin, ahile pu drama lampang jong hi nabol e ti thu kijan, hiche, itobang bang drama nabol ji ham ti jong chu nahin seipeh dem neo khat, chom deu a. Chule drama kabol thupi pen chu, eihon Kuki galhang te chi chi kahi ti vang uva hi, galhang te meithal kasim kei ti kei ti tiu chu na. Ahivanga i point i het lou pu chu. Hiche drama hi kin jong kapan eina podoh chu. Kapa in eina podoh hi Guwahati a kan jah chu. Song and drama eina podoh ka Guwahati a kacha hi Mrs. Cole le Lungjapa kihouna na, Lonpipa kihouna u hi. Hiche chu khat sound and light and sound kiti khat apodoh chu. Hiche pa chu ken light and sound a pa kajah doh a kon kan gel khoh kit a na. Cha hi drama hi thusim kan khol kit a. Drama hi kabol u lei thi tapoi kata drama kabol chu. Drama kabol na pen thupi chu le 1917 to 1919 na. Hiche thusim hi amaho a isei uva min imu lou chu. Drama kabol doh hin kin jong, keiman het be na kanei, mudoh be na kanei, thusim jong kahet be chu. Drama chu kabol chu lekha hi tamtah kakhop chu. Eimi hon lekha hol lou, eimi ho sut le le a hol lou chu. Kin vang Meitei lekha jouse subject jouse kahol a. Meitei hon na sut lou, sapte na sut ho sese lekha jouse collection kabol a. Hiche theme pa script chu kasem a, drama kapoh lou chu. Hiche Meitei a tho vang chu eipao a katho lou chu. Meitei pao katho chu. Eipao a ave ding jong umlou, artist apong ding drama title sodoh thei ding mi umlou chu. Ahi chu Meitei artist kakou a, Meitei ho toh katho khom a, chu kapoh a, Meitei ho toh kathosah chu. Ipi nam tile, adih in, Kukite galhangte ijat isei vang, Chengjapao, Tintong, Laijangpa, ahilouleh, dangdang pa, Pache, Pakang kiti tamtah um chu. A main point a chu koi ham tile, Longjapa hi British ten akhailih u hi chu. Adang ho jail a lut u chu, amo mat u chu. Longjapa hi British ten alol a tan uva athau chu, achate ni toh athau chu. Hichepa hi Manipur a Bir Tikendrajit phasia a kibol a ta, tua Manipur Bir Tikendrajit nikho ni lou chu na. Paona Baribarasi Bir Tikendrajit kiti chu. Eihon inei diu hi Longjapa Ngulbul na. British te toh kap uva, Moirang thana police attack bol a, Moirang a sepai police camp khat lut bol a na, meithal la a na, gal bol pa chu Ngulbul chu. Hiche a chu British ten Ngulbul hi hinghoi thei poi tia akhailih u chu. A main point a Ngulbul athauna thupi pa chu kalah chu. Kipa um lheh jeng e pu, ken jong thengtah a sei dinga Pu Ngulbul chu kana het lou ahin na. Tua nangin nahin sei le drama nahin bol uva kona chu, eiho sung seh seh hilou a, Meitei pao a ichen nau gampao ti tau tina chi, Meitei pao a mi atamjon ahet thei dinga nahin boldoh chu kipa um lheh jeng, hichea kona chu, eiho sung ti talou a, ichen khompi ho jong i history u chu na. Koi ihiu chu ihin hetdoh diu chu nangma jal a hitobang pan nalah na ho chu kipa um lheh jeng ahile pu, museum jong nabol e ti thu akija in, hiche museum hi itobang, iti lamdol a nabol a, chule hoilai mun a nabol ham ti jong chu nahin seipeh thei diu ham? Kipa um tah museum kabol chungchang thu hi. Ken jong kana gel phah jong ahipon, Pathen in thil jouse agotna koitup ding le chingtup dinga eingansena ahi tin kakilah in. Museum hi culture kabol jeh a, lamna kabol jeh a, culture, art and culture noiya chu museum chu kabol kha thei hi. Art and culture a chu nalunglut in bol hih le museum kachan kha lou ding hi. Hiche museum hi kagel a le, eimite thusim library, museum kiti hi, ipu chon, ipa chon, chule ipa lim, inu lim, na, galhang te thusim tamtah inei ho hi. Hiche ho hi, di ahi, tun ken kaina ikoi, nang jong naina kin nakikoi chu. Ahivang einin ina koi, koiman hetpi lou pu chu. Museum khat government recognize thei khat, museum khat a thil kikoi a le, mipin thil chu amusao thei chu. Hiche a chu, eiho Kukite galhang ho thusim ahin, galhang ho lim ahin, chule ipu ipa ten eina manchah um le khe bel kiti ho, topkong kiti ho. Tua phai sunga nang jong chapa nao topkong namu kha lou mai thei chu. Topkong lim sem ding, topkong lim gon ding, topkong ho, chule topkong a toh khom u, chule ahita British ten thuchang ho, thugil ho, ta ja ka kihou. Mrs. Cole le Ngulbul kihouna thuchang ho chu. Na, hiche bang dialogue ngai ta chu. Lentah a sut a museum a koi ding. Chule, ipu ipa te lim galhang ho jouse jong chu, alim u chu museum a koi ding. Chule, masanga tulai a eihon gukhe, umkhe tiu chu. Gukhe, umkhe kati le kachaten het talou pu chu. Hijeh a chu hiche ho sese chu amin toh, ajem toh, a number min ho, koi soh kei ding, museum a koi ding. Hiche kapu kapa ten aman u hiche, hiche hi ti chu mi jousen het ding. Tua hi lungthu jong umlou ta chu. Gas lungthu um chu, gas kiman phat a koima lungthu um chu. Tua thinglhang gam a jong kho themkhat a thing um jeh a geplhang asem a mei tiu chu. Tukum kum 10 jou teng le thinglhang gam jouse gas jong kimang ta ding. Kol gam a bon a gas kimang koima geplhang sem ta lungthu sem talou pu chu. Hiche banga chu eiho gam a jong hung lhung ding ta na. Hiche ho hi kapu kapa te eina tu, eina manchah ahi ti hi hetna dinga chu museum chu kahon a, sum le pai eikithopi umlou, kalamnau sum themkhat hung a chu museum ka in mun a museum kasem a, museum in kasah a, chu museum kati hi. Amun chu Moreh ahi. chu international border jong ahi kit lai in, district headquarter chu hisam hi ong le, district headquarter sa len jo ahi a chu na. Moreh a chu museum kasem a, hicha chu cultural center kabol ahi. Cultural complex kati. Moreh Museum Cultural Complex na. Under Social Development Foundation kati a na. Hicha chu kasem a, Moreh a kakoi hin. Tun jong Moreh a khun aphat chin khat le ni phat le ahong uvin na, avetsah u, kei vang kaum pon na. Thil chu apilhing chu government fund eipeh lou jeh chu chun thil hi lhingset in kalunggel kadeisah ho chu abon a kakoi lhing jou lou lai chu. Ahivang akikoi popo, museum chu ahin popo le, aban ban in Pathen eigonpeh nante ti kakineh ban a. Kakhuti mo koi jeng chu. Kipa um e pu, na museum gon na lungtup ho chu ahoi lheh jengin, ahung guilhun a, na lunggel banga ahung pilhin tei ding jong kinem u hitin ahile pu, tua lekha hi ajo a lam lama isei tan na, chule chon lama jong chu themkhat ihin sei in hijongle, tuchan geiya hi tabang bang lekha, ipi ipi thu lama nasut tam, na lekha sut ho thudol a, neokhat nahin seipeh thei diu ham? Lekha kasut hi, lamna ho jouse hi aboncha a hi lhingsuh kei a proof akipeh lou le, thuchang alam le, ala mi jouse akipeh lou le. Hithei lou a chu, hiche dinga chu lekha sut lou thei talou. Ahi e chun. A chu lekha kahi sut lou khoi tah kasut ahin. Chule vangphat umna kha chu, lamna dance kasim a chu lekha kasut hi recognize hithei hi. Tun history ahilou le, science a, chemistry ahilou le, pimkhat a ho chun cultural sun hin lang le kun ama lekha sut chu ama subject toh kibang lou hi chu. Koiman accept bol lou hi chu. Kei a chu alam kahi a chu diploma course kalah tah a chu kasut hi recognize thei ding chu. Ahivang government recognize hi sun none, sun chai none, recognize nabolpeh ing kati tiu chu. Ahivang kasut chai lou chu. Alekha hi tua hi, hiche Meitei pa va kasut hi. Chonna, eiho hi, chonna kona na a kajaosah chu. Ichonna ho ihet ho chu lahna dinga chu na eipa va thing sala. Chonna kati a, Thadou Kuki gi Puwari kati chu. Meitei pao hi chu. Hiche Meitei pao va Thadou Kuki Puwari kati pa hi na. Eimite lamna thusim ho thil jouse chu akichah sut chu. Hiche asunga hi lamdan jong lhingsuh kei, chule photo jaosuh kei na. Photo chu ho hi. Abona alam toh photo jaosuh kei, jaotha suh kei. A action, akalson, akhot le na. Vaphul lam tile iti bol lam ti na. Ahi chu athusim toh, avaphul lam toh, ala toh, alam toh. Na. Chule sagol kengkhai tile, sagol kengkhai a na. Achi pet, a step alah pet a na. Alim chu toh, khat ala toh, alamdan action pa chu na. Jaosuh kei. Hiche proof phatah kei cha bona hi, pelou phamo na, hetlou phamo ta. Chule notation, solfa jao kit lai chu. Hiche la koi lai vanga chu notation kabol a la khat, la koi la solfa na. Khonung kei ei ki in kei pate hi ong le, asa thei khat solfa hi thei khat, hiche solfa hi avet a. Thei le am peng phat ama, a solfa hi khat chun asah theina dinga chu, mang thei lou solfa hi koi chu. Lam ni na. Tua hiche lekha hi, taring katia proof jouse kakah a kasim chai vanga hi, atana ding sum kanei lou a hi, tuchan geiya tatdoh lou a kam chu. Hiche ipi ham tile, hiche lekha hi kitah roh roh le, khonunga Kuki chate jousen hiche hi, ilamna hi in, thulahna hi in, research bol ho hin hiche hi, hiche amasa kasut hiche pa hi, hiche pa sanga hiche pa lhing jep hi chu. Hiche pa hi sappao hi a, ahivang lhing jou behseh lou na. Akibol masapen ahi a chu. Hiche pa hi le, 2010 a pat a chu, 2011, 12 a pat a kan got a chu. Kagot na sot ta chu, 2007 a pat kagot ta chu, 6 a pat a. Kagot chu, ei pao toh, Meitei pao toh ta chu, kahel, kahel ta hi. Pathen lungset a hi kasut hi pi avat behseh chu, um behseh ta pin vat chu vat ding hi ni jong le na. Ha vat talou ding. Eimi chondan, thusim khandan na. Chule, ikimanchah u jinei chanei pen dan chule thusim u. Galngam te Hangsai te thusim ho chule, Kuki galhang ho thusim ho na. Abona Meitei pao a hu chu. Hiche common a ichennau isopi Meitei ten mi jousen common a avet thei dinga chu. Sappao kiti le lekha them ding vet dinga chu. Hiche Meitei pao sim thei jouse, pao hei jouse chun, hiche asim a le ahet thei lou chu. Hiche dinga chu Meitei pao a talou, hoi tia kabol a, kabol hin. Tuni chan gei vang koima koma vang chun, katao behseh pon, kaseina chu khat le ni vang chu kaseina chu aumin, nei kithopi uvin hiche lekha kata doh ding. Hiche lekha kata hi, ka lekha hi Pathen in lung phasah le, kata doh doh le, akhang akhang a um ni lekha hin. Hiche lekha pat, hiche lekha tana nahung pan jou uva le, hichea namin chu jao ding ahi, anu langa na, reference la footnote jouse kipehna hi jao ding ahin. Nang dinga, government in lhansong nakitun sanga lekha a sum nantoh a, namin achun chu nang dinga nalhansong thupi pen ahi na. Akhang akhang a mo, song le ho chu, tuin alhoh mong thei, ipi ma suh mong thei chu. Lekha vang koiman lhoh mong thei lou chu. Aset jongle mihem athah ta ve ding chu. Ata ding ahi a chu, mang talou ding lekha hi chu, hijeh a chu. Koi hijongle apang nom chan, ikithopi nom chan, nei kithopi theiu, chule mi jousen jong, hiche lekha hi navet soh kei diu, ahin sim tete ding ahi chun na, mang talou ding ahi chun, hiche lekha kona hi, mihem jousen kipana le, lungmonna le, lungdonna, thusim ho, chule, jinei chanei, eima numei ho, mi chom tah kichen jongle, thusim chu hiche lekha hi Meitei ten, Meitei khat eimi numei kichenpi le, hiche lekha chu aphoh a vet uva le, Kuki te achonnau hiche bu lekha aum e. Hiche dungjui chun, lutum laisui chi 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 na. Pe thei hi ti chu na. Amu doh doh ta chu. Tuni chan gei tabang chu umlou lai a na. Hiche lekha kona amu doh doh chu. Chuphat le, ajinei chanei ho chu mi cha kichen pon le thusim chi in Meitei numei khat lang le, i custom nu a chule kahepoi te, hiche lekha sin asim in ta ipi a le. Hiche lekha dunga kei pasal ten numei hita kahibol u hi ti le. Custom kiti phat a koi court case ipi ipi chat thei talou chu. Hiche lekha hi mi jousen le, thulahna le hetchetna neina dinga hiche Meitei pao a talou, khoi kamana katia kabol a kagon hin. Tun jong eikithopi thei, MLA lah a Pu Ngamjang in vang phatah a eikithopi chu. Ngamjang in khatvei, kalamna hol aset jeh a jong chu, tin in pe a, sum toh in pe ta, lekha chu phatah in sun jouvin ne, pan kila hen ati a, Ngamjang si, ahivang kei vang avel a chi ding chu kajah cha ana. Ahivang kisei le chun pan kong na tong. Jongle chi dia hi Ngamjang in MLA minister kiti tuchan Ngamjang bou eikithopi, koima chan eikithopi kha nailou. Seilouna vang chu kaneilou, taolouna vang kaneilou na. Ka culture bol chungchang thu ahi. Akipah e. Kipa um e Pu, na lekha sut chungchang thu a nahin hilchen peh u chu kipa um in, natohgon ho jong hung lolhing tei hen lang ahile Pu. I kihoulimna jong chu ana sot tan dohnom, seinom jong tampi um in na. Hinla phat nei talou jeh uvin tuhin achaina dingin tuni khoa i kihoulimna hiche Impact TV Kuki channel tah ibol u hi na. Hiche chan geiya phachom am ahilou le iti kibol le nam sunga dinga phatchom be na hung hinte tia nagel am chu neokhat nahin seipeh thei diu ham chaina. Kakipah in hitabang Manipur sunga Impact TV aum a, Khailun in mo ahin poh a hitabanga Impact TV a Khailun mopohna chunga, Khailun chunga kakipah in, chule Impact TV te jong hin, ahithei a le jat le nam in, i thusim u Khailun in ahin pohdoh, ahin gondoh. Vei jousen, ahithei chan a phat seh le in, thil dang dang ho beh sangin, hiche eimi sunga hitabang um ti kha, phatecha Impact ti hi, i vetpeh u chun, kadei u hin, chuchung chun in jong, Impact TV te hin, Manipur sunga hi muntin alo ahitan, chua hi Impact TV jong lah ngai e ti pa chu, kahil nom neuvin, chule adeh in amopo ho chunga kipa thu kasei in, Impact sunga lamkai ho chunga jong, hiche, Khailun chunga kakipah in, chule tuna news sim nangin interview neibol pa chunga kakipah in, hitabang Impact TV hi khangtou jing hen lang machal jing hen lang, tu sanga aban ban machal jing khangtou jing hen ti chu kipa thuseina Impact chunga kipana thu sa kahin pe vang kape e. Kipa um e Pu, tuni khoa i kihoulimna topic ho chu, chapang cha kihi vang chun kalung alut lheh jengin thanop um thei in nan, na panlahna ho kamu in hahsatna gentheina ding ho jong, kalunggel a, kamu in kahe thei in. Chule, na topic ho chu hetlou a poimo tahtah ngen ahin na. Hiche phat kinei hen lang, nilhum kei in houlim in lang thi na, na lungdei bang tah in houlim thei le chun dei um lheh jengin na jong na lungna chim lou ding katahsan in hijongle, i phat nu hi, time limit um hi jeh chun na. Hichan a hi kichai ahitan, ipi jongle makho a nalungtup ho, nalunggel ho chu hung guilhing tei hen lang Pathen in jong nahin kithopi intin, inam sung u choisang khat hung hi jing in ti chu achaina a kahin vailhah nom ahi e. Kakipah e. Mipite ho, tuni khoa Pu Guru Amang Haokip toh ikihoulimnau chu hichan chun akichai tan, mabana Impact TV Kuki Channel a hung kibol hiche Chipin Thei Talk Show a hi koi in akou uva ipi thu in akihoulim diu ham ti chu mipite hon thanom tah in anga jing uva, ina vet jing diuvin kahin tem kit e. Kakipah e.